Très brav neuze. An bennozh touet. Hag lar a ran bennozh touet tud an Alre hag tud Tierland Stankinna. Evitañ oa bet ur blijadur skrivañ al leur da gentañ ha bremañ ma eo ur blijadur evit ar re a zo o lenn anezhañ e gwell a se. Ichet kelennour matematik a zo da sekour ganeoc'h evit kampenn organizañ int ar roman amañ Ya. Ya. Hag muioc'h c'hoazh evit ober war-dro yezhadur ar brezhoneg. Pa oa bet ret sevel kentelioù evit evit ar skolaj Diwan lakaomp. Ba ar liv aze evit kaout ur bern enfin pas ur bern mais toullad hirioù enfin c'hoariet 'vez get ur liveoù yer quoi. Ne glaskan soñj ket din e vije klasket ger ebet 'barzh 'barzh ur 'barzh ur geriadur evit al leur-se. Soñj ket din ya. Soñj 'm eus bet klasket un dra all peogwir bez zo fent gant ar poliserien diwar-benn an daou kozh 'neus gwelet 'neus gwelet Hervé o c'hont 'barzh ti Clara gant pe ur fuzuilh pe ur sabrenn hag goude-se e teu ar sabrenn da vezañ ur ur c'hanol n'eus ket soñj ken ur c'hanol 340 evit achuiñ. Bon, evit-se e rankan lâret e noa digaset soñj din enfin se oa abalamour d'un dra pa oa prest ma zad da Velvar e 'moa gwelet anezhañ re prezegenn war ar vezventi hag tondu da selaou peogwir an dud a ouie pa gaoze deus ar vuhez familh, bon, zo bennak o kaozeal deus ar vuhez familh, oar ket petra eo, met hennezh pa gaoze deus ar vezventi, hennezh oa moaien da c'hoût e ouie deus petra oa o kaozeal.